Чӑваш Енре промышленноҫпа ял хуҫалӑх производствин хӑвачӗ ӳснӗ. Уйӑхсерен тӳлекен вӑтам ӗҫ укҫи те хӑпарнӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта республика еплерех аталаннине паян Михаил Игнатьев правительство членӗсемпе ирттерекен ларура пӗтӗмлетрӗ. Финанс тытӑмӗнче лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те республикӑри предприятисем ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен экономикине аталанма пулӑшаҫҫӗ. Промышленноҫ производствин индексӗ кӑрлач-ҫӗртме уйӑхӗсенче пӗлтӗрхипе танлаштарсан 115 процента ҫитнӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗ ӳсет. Лайӑх кӑтартупа Чӑваш Ен ҫӗршыв шайӗнче те палӑрнӑ. Предприятисем инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Производство лапамӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫавна май ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче туса илекен продукци калӑпӑшӗ 109 процент ытла. Кӑҫалхи ултӑ уйӑхра выльӑх-чӗрлӗх йышӗ 0,3 процент ӳснӗ. 93,1 пин пуҫпа танлашать. Строительство тытӑмӗнче те ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. 219 000 тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр тунӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче, Тӑвай, Элӗк, Вӑрнар, Патӑрьел, Канаш, Красноармейски, Шупашкар районӗсенче ҫурт-йӗр строительствин калӑпӑшӗ ӳснӗ. Ытти муниципалитетсенче вара кӑштах чакнӑ. Чӑваш Республикинче инфляци 2,5 процентпа танлашать. Вӑл Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран 3,3 процент пӗчӗкрех. Вӑтам ӗҫ укҫи 21 437 тенкӗпе танлашать. Анчах та шалу укҫине вӑхӑтра тӳлемен предприятисемпе организацисем те пур. Чӑвашстат палӑртнӑ тӑрӑх парӑм 15 миллион тенкӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ятарлӑ службӑсене парӑмсене тавӑрассипе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах тимлӗхре. Ҫул тума бюджетран уйӑрса панӑ укҫа-тенке тивӗҫлӗ усӑ кураҫҫӗ-и? Ку ларури тепӗр ыйту пулчӗ. 2016 ҫулта ҫул-йӗр фончӗн калӑпӑшӗ 4 миллиард та 103 миллион тенкӗпе танлашать. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 600 миллион тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра строительсем патшалӑх тата муниципалитет контракчӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Подрядчиксене палӑртма конкурссем ирттереҫҫӗ.